بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. РогӀера суннат хьахор ду вай, 337-гӀа ду кхара. سنة محاسبة النفس. Шен дегӀана хьесап дар дуй, иза суннатех хилар, тӀаккха и хӀун ду, дуьйцур ду-кх вайна Дала мукъалахь. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى дукхаза хьехийна боху, и хьесап къематде дуй, цуьнций цхьаьна дихкина хьахийна ду боху иза. ТӀаккха оцу къематдена сов хилла йолуш йолу билгалонех хӀун ду аьлча, أن الله يحاسب الناس فيه боху. Оцу къематден чохь оцу нахана АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хьесап дийр ду боху. Къуръан чохь далийна, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى аьлла, сурат Сад чохь: إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. И Делан новкъах тилабелла белхарш буй, оцу Делан новкъах дӀатилла болу нах, оцарна гӀуно луьра долуш долу Ӏазап хир долуш ду хьуна, بما نسوا يوم الحساب аьлла. Царна и хьесап де дицдалар бахьана долуш. Ай, оцу хьесап шайна дийр долуш долу оцу къематдийнан дуьхьа де хьуна, дуьнен чохь Ӏамал еш уьш ца хилла болчу оцу нахана, оцу Делан новкъах дӀа а тилла хилла болчарна, царна и луьра Ӏазап хир ду аьлла хьахийна. Кхечахьа, цул хьалхара аяташкахь, хӀинца хӀокху далош долчул хьалхара аяташкахь, Дала цхьацца и Ӏазапан кепаш хьахийначул тӀаьхьа аьлла цигахь кхидӀа: ليجزي الله. И хир ду царна, и Ӏазап хир долуш ду царна, Дала бекхам бан. كل نفس, хӀора дегӀана, ما كسبت, ша даьккхина долчу хӀуманна дуьхьал бекхам бийр бу цунна боху. إن الله سريع الحساب, баккъалла а АллахӀ Дела тӀех сов сиха хьесап дечарах ву иза. Хьесап деш, тӀех сов сиха хьесап деш верг ву иза. ТӀаккха оцу хьесапо чулоцур ду боху, дагардийр ду дерриге а ахь мел дина долу дика а, ахь мел дина долуш долу вон а. Ткъа и диканаш вочарел эша а еш, хьан вонаш совдалахь, и санна волчу стагана мел массо а жимий, доккхо цуьнан тидаме лоцур долуш, дагардийр долуш хьал хир ду хьуна боху. Ӏайшата, Дела реза хила цунна, аьлла, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира боху: ليس أحد يحاسب إلا هلك, аьлла. Цхьа а стагана хьесап дийр ма дац, и стаг хӀаллакьхилий бен, аьлла Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ай, хӀаллакьхилий бен боху ду хьуна, Делан Ӏазап чу а вирзина хӀаллакьхир ву иза. Жоьжахатин Ӏазапе а вирзина, и жоьжахатин Ӏазап шега шех хьарчарций хӀаллакьхир ву и боху. ТӀаккха قالت, тӀаккха оцу Ӏайшас боху, قلت, ша элира тӀаккха Пайхамаре, عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله, хӀай Делан элча, جعلني الله فداءك, АллахӀ Дала ша шех мах бойла-кх хьуна. أليس يقول الله عز وجل, АллахӀ Дала Къуръан чохь ца аьлла: فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا, аьлла. Амма шен тептар шена делла хилларг, ай, хьан Ӏамалш тӀехь дӀаяздина хилла долуш долу тептар дуй, и хьуна хьакховдийча, хьан аьтту куьйга ахь и хьаэцча, فأما من أوتي, шен тептар шена делла хилларг, كتابه بيمينه, шен аьтту куьйга, فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Оцу стагана дай хьесап дийр ду аьлла дац, аьлла цо. ТӀаккха Пайхамар ала ма аьлла, عليه السلام, цхьанне стагана хьесап дийр ма дац, и хӀаллакьхилий бен аьлла. ТӀаккха хӀокху хӀара Къуръан аят далийра тӀаккха Ӏайшатца, цуьнах кхета лууша, дай хьесап дийр ду ма аьлла, аьтту агӀор шен тептар хьаэцчунна, аьтту агӀор тептар оьцур верг мила ву? Шен белхехь тоьлларг, шен Ӏамалехь тоьлларг, оцу къематденахь хьалхавер верг ву-кх иза. ТӀаккха и дуьхь-дуьхьал догӀуш ду аьлла хетта хир ду-кх Ӏайшатина тӀаккха. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, билгалдеш элира боху: ذاك العرض يعرضون. И аьтту куьйга шайна тептар делларш буй, цигахь царна дай хьесап дийр ду аьлла хьахийнарг, иза Ӏард ду аьлла Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ӏард боху ду хьуна аьлча, ай, и лай хьа а валийна, Оцу лайна ша дуьнен чохь цуьнан дина хилла долу, цуьнгара йийлина хилла йолуш йолу и кегий ледарлонаш, шен къинош дуй, оцу стагана гойтур ду боху. Ай, хьайн яггахь видеоматериал гур ю хьуна цигахь дуьйна, ахь дуьнен чохь лелийна долуш долу хӀумаш, ша дерриге а лардеш, дӀаяздеш, видеофиксаци ю эр ду-кх вай дуьйна, массо а хӀуманна, вай мел лелош долчу хӀуманна, нахана видеонаблюдение хӀун ю хаале дуьйна, вай мел деш долу хӀума ша дерриге а дӀаяздеш ду АллахӀ Далла гергахь, субхьанаху ва таӀала. Къематдийнахь ахь дина долу хӀума тӀаккха вайна хьагойтур ду боху. Дала оцу аьтту агӀор тептар деллачарах дойла вай. Оцу лайна и цо дина долу, и цуьнан ледарлонаш, кхинаш цуьнан гайта а гайтина, шен хилла болу и АллахӀ Делера къинхетам мел боккха бу цуьнан хаийта. АллахӀ Дала Ша, субхьанаху ва таӀала, шех мел боккха къинхетам биний цуьнан хаийта. Гойтур ду цунна и боху. Ай, и Ӏамалш гойтур ю цунна, амма оцарна дуьхьал Ӏазап хир дац цунна, Ӏазап дийр дац цунна. ومن نوقش الحساب, амма шена хьесап дийр дерг, ай, и шен гӀонаш совдийлина, оцарна тӀехь шен массо а хӀумма талла а толлуш кегор верг, иза а хӀаллакьхир ву боху. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. وأسوأ شيء боху, أن يظن العبد نفسه ناجيا ثم يكتشف يوم القيامة أنه من الهالكين. Кхийгал даьлларг хӀун ду хьуна аьлчи, адаман лайна ша хьалхавер ву моьттуш. Ша-м хьалха чекхвер вара цигахь аьлла, дог-ойла йолуш хилла иза. ТӀаккха къематдийнахь оцунна карор ву ша, хӀаллакьхилчарна юккъахь. Оцуьнан дог-ойла ма гӀо юхур йолуш ю тӀаккха. وقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Оцарна гучуделира хьуна боху царна, ай, оцу къематдийнахь, ай, оцу АллахӀ Дела оьгӀаз шайна вахарх, оцу Делан оьгӀазонах, тӀаккха цуьнан и сахатӀий макхт аьлча, цхьа луьра йолуш йолу, чӀогӀа йолуш йолу оьгӀазло ю-кх и Делера. Оцу АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, и оьгӀазло гучуелла ю царна боху, ما لم يكونوا يحتسبون, амма уьш шайна и хир ду моьттуш бацара уьш. Дала лардойла вай цунах. Цундела пайхамаран суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أن يراجع المرء حساباته في الدنيا. Дуьнен чохь ша шен дегӀана ша лелош долу хӀуманна учёт яр, ша шена отчёт ялар, ванах со деш, ас деш дерг дан хӀун ду те аьлла, шен белхан ойла а йина ша лелош долчу хӀуманна шен дегӀана хьесап дар дуй. Иза пайхамаран суннатехь ду хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فيجتهد боху цо في إحصاء حسناته وسيئاته. ТӀаккха и стаг ша шена тӀехь къахьоьгу цо, ша шена тӀехь болх бо-кх цо. Ас диканаш хӀун дина те, ас вонаш хӀун дина те, сан хьал хӀун ду те, дац те аьлла, ша шена терза хӀоттадо цо боху. Нагахь ша дика деш каравахь цуьнан, шен дика Ӏамалш сов карехь, فليحمد الله боху, АллахӀ Далла хастам бойла ахь. Юха тӀаккха Далла хастам ахь хӀунда бан беза хьуна аьлчи, хьуна Дала тавфикъ делла дела и дика Ӏамал ян. Дала хьан аьтто бина дела, Дала хьан дог-ойла оцу тӀехула, оцу тӀе ерзийна дела, оцу АллахӀ Далла хастам бан безаш бу ахь оцу хӀуманна тӀехь. وليفرح боху بتوفيق الله له, АллахӀ Дала шена и тавфикъ даларна хаза а хетийла цуьнан. Амма кхин и доцуш кхиниг шена карадахь, ай, вониг шен совдаьлла карадахь, فليندم, дохко валийла иза гӀуно сиха, وليتب, Деле тоба дойла цо боху. Шаддад ибн Авс дийцина хьадис даладо кхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: الكيس من دان نفسه. Хьекъале верг мила ву хьуна аьлчи, шен дегӀан хьесап динарг ву боху. وعمل لما بعد الموت. Валарал тӀаьхьа догӀуш долчу хӀуманна цуьнан кечам беш болх бинарг ву хьуна иза. والعاجز, амма кӀелвиснарг, من أتبع نفسه هواها. Шен дегӀан луъ-луъург массо а хӀума да а деш, лела а лелла, وتمنى على الله عز وجل. Дала нисдийр дара суна-м, Дала къинхетам бийр бара соьх-м, Дала дуьхьал гӀуллакхаш тишхуьлуьйтур дацара сан боху, ша шена и мечташ даг чу а йохкуш, амма ша дуьхьал дӀахетта шен луъ-луъург лела а деш, и ву боху العاجز. Ша-ша кӀелвиснарг ву-кх иза. Ша-шен кӀелвитинарг ву-кх иза. Ткъа и ду боху Ӏумарс, Дела реза хила цунна, Ӏумар ибн ал-Хаттабса, пайхамар элчанах кхеттарг и хьесап дарий, цундела элира хьуна цо боху, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлийла цунна: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا», шайн догӀмашна хьесап делаш, шуна царна кханалерчу денахь, ай къемат денахь, хьесап царна дале, «وتزينوا للعرض الأكبر». Оцу уггар доккхачу вайн хӀума, вай лелийна долу хӀума вайн дуьхьал хӀиттор долуш, вай дерриге оцу махьшар майданахь дӀахӀитта дӀагулдийр долуш йолу и меттиг ю, и хан тӀекхачале оцунна кечам белаш, «وإنما يخف الحساب يوم القيامة», къематденахь хьесап дай хир ду хьуна, «على من حاسب نفسه في الدنيا», дуьнен чохь шен дегӀан хьесап деш хилларг вуй, шегара отчет йохуш, ша шена дуьхьал, шен белхан дуьхьал хьесап деш волчунна, оцу стагана къематденахь хьесап дай хир ду хьуна боху. Цундела вай хӀора денна вай долуш долчу Ӏадатех хила деза и боху. ТӀаккха дӀадийша а ца деза вай, гӀайби тӀе корта а биллина, делахь таханлерчу денахь ас дан хӀун дина те аьлла, ахь хьайна ойла йиний бе, эхь лелийнарг, эхь дина вонарг ахь хьайна дагадеанехь, цуьнах хьо дохковаларций, эхь дина дика карадахь, тӀаккха оцунна Далла хастам барций а. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.